Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, xws li hnub no kuv coj peb tuaj mus saib nyuj sib nroog nyob rau sab Npab Pub, lub tsiab peb caug ntawm lub peb caug thib ob na. Nag hmo lawv kuj tso ib hnub lawm thiab yom, tiam sis nag hmo peb ho tsis tau khoom tuaj, yog li nyob rau hnub no tso tus nyuj loj thiab xws li tib co nyuj txawj txawj nyob rau hnub no na. Peb sawv daws taug qab mus seb puas muaj tus nyuj nrau zoo thiab tus nyuj zoo nkauj uas txaus koj lub siab koj nyiam ntawd. Sawv daws cov phooj ywg tab tom cab cov nyuj tuaj khi, zoo raws li qhov peb tab tom pom no. Nyob rau lub tshav nyuj sib nraus nyob rau sab Npab Pub no muaj cov ntoo los khi nyuj ntau kawg nkaus li, cov chaw khi nyuj zoo kawg kiag li na. Tus peb tab tom pom no yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg nkaus li. Ces peb saum no seb puas nyuj puas yog nrau li cas. Yog tus nyuj nrau li cas peb mam nug tus tswv tus lej xov tooj thiab qhov chaw nyob rau nej cov kwv cov tij sawv daws txhua leej txhua tus na. Xws li tus dawb peb tab tom pom tam sim no yog ib tug nyuj cuab phaj nyob rau hauv Npab Pub hauv no na. Cab tawm rau sab nraud peb mam nug tus tswv qhov chaw nyob thiab tus tswv hu li cas thiab tus lej xov tooj rau nej ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Tus no yog Vam Meej Muas nyob rau ntawm Npab Pub ntawm no na. Tus na nrau kawg nkaus li nyob rau hnub no. Kuj loj thiab kuj haum kawg kiag li, ces zoo tas zog nkaus li tus no. Peb npaj siab saib tus nyuam nyuj no nrau na, tus no ib tug nyuj nrau zoo thiab txawj tas zog nkaus li. Zaum no yuav muab khub no coj los tso nrau. Tus no nrau lawm tsis dog dig na, tus no tuaj pem poom tuaj. Tus no xws li ob hnub nej pom nrau no yog pem Muas Khu twb nrau nqa zoo kawg nkaus li. Tus no na, xws li nyob cab tuaj nrau Muas Khu nrau pov tus, raug pov tus ob kub nkaus, tab sis mas tus no kuj tau swb lawm. Tus no nrau lawm txawj mos tas zog nkaus na, nyuj txawj mos ces tus no txawj mos kawg kiag li na. Raug kiag kuj phoom kiag ib tug kwv tij lawm na. Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, txaus ntshai kawg nkaus li, nkaus li. Tsis ua li cas na, phoom kom loj, phoom kom siab, phoom kom muaj lub siab ntev lawm yav tom ntej. Cov niam cov txiv sawv daws kuj nrau nqaij kuj zoo kawg kiag no xws li tus hnub no. Tus no nrau nqa tus nyuj poom ib kub loj siab thiab kwv deb tas zog nkaus li. Thaum nws nrug no ces kwv los ntawm ncaj kuv dhau ces kuv khiav lawm na. Ces peb sim laib saib qhov nqa zoo ntawd. Yog ib tug nyuj loj thiab kub zoo thiab kub ntev kawg nkaus li. Tus no nrug zog lawm kub ntev zog los tau nrug zog thiaj li raug na. Tus no yog tus yeej lawm na. Raug ib kub nqa ib kub muaj ceem kawg nkaus li. Ces zoo tas zog tsheej na xwb na. Tij, tus no caj twg tuaj na? Yog tus nyob tom uas lub vaj xav nas vaj ntoo na, nyob tom Npab Pub no tus no, nyob rau sab Nab Loob tod lawm. Txawj kawg nkaus li tus no. Lawv twb tuaj muab kheev tus nqi 3000 lawm nws tsis tau kam, yog li ntawd hnub no muab tso nraus kuj nqa zoo kawg kiag li. Peb sawv daws npaj siab saib na, tus nyuj txho peb tab tom pom tam sim no. Cab los hauv tshav no nres nroos tos tus khub lawm. Ib chim saum no nrau tas seb yog yeej los swb li cas kuv mam noog tus tswv qhov chaw nyob rau nej sawv daws na. Npaj siab saib na cov phooj ywg na. Ob tug no kuj haum kawg kiag nyuj ib. Tus no daj tau khiav kiag li qhov peb pom tam sim no kiag lawm ntag. Tus duab tau yeej na, tus duab txawj kub thiab ho txawj nyom los ncig li. Li tus nyuj loj siab zoo nkauj tas zog nkaus li tus no. Txawj kub thiab nws ho tseem txawj nyom, nyuj loj, nrau thuaj pais li na tus no loj siab zoo nkauj kawg nkaus li. Tus no zoo coj mus yug haus npias kawg nkaus li na tus no. Kuj tab tom haus xwb na tus no. Peb rov qab mus noog seb tus tswv cab qhov twg tuaj, thiab tus no tsis tau pom dua li na. Yog peb mus noog seb tus tswv tus lej xov tooj li cas thiab cab lub zos twg tuaj. Tus peb pom no Nyiaj Neeb tus na tus no, yog ib tug nyuj nrau zoo kawg nkaus li.